Pogodę w kraju wciąż kształtują wyże, więc słońca podczas tego weekendu nie zabraknie. Na przeważającym obszarze świeci już od rana, za wyjątkiem Polski północno-zachodniej. Tam mamy więcej chmur i od Szczecina po Gdańsk pada i taka pogoda utrzyma się przez znaczną część dnia. Chwilami deszcz może padać nieco bardziej intensywnie, a lokalnie, zwłaszcza po południu, na ziemi lubuskiej nie wykluczamy pojawienia się burzy. Na przeważającym jednak obszarze będzie słonecznie, sucho i do tego ciepło. W najcieplejszym momencie dnia termometry pokażą od 16 stopni w Szczecinie do 19 w Suwałkach, 22 w Warszawie i Krakowie i do 23 na Śląsku i Podkarpaciu. Ciśnienie w Warszawie w południe wynosić będzie 1003 hektopaskale. Chwilami nieco silniej powieje z południa. A jak będzie jutro? W północnej Polsce nadal utrzymywać się będą chmury, ale opadów z nich będzie już mniej. Pozostaną głównie na Wybrzeżu Gdańskim. Więcej chmur pojawi się też w centrum, ale padać z nich nie będzie. Najładniejsza pogoda z największą ilością słońca będzie w Małopolsce i na Podkarpaciu. Należy liczyć się z licznymi porannymi mgłami. Jeśli chodzi o temperaturę, odrobinkę chłodniej niż dziś, prognozujemy od 16 stopni w Gdańsku do 19-20 w Poznaniu i Warszawie. Najcieplej będzie na południu kraju, tam termometry pokażą 21, nawet miejscami 22 stopnie. Ciśnienie bez większych zmian.